Dalla damem alla saira passainta il scorpiun els dis in sia tana d'argiglia in chavorgias ümidas u sfessas da mürs vegls. Sul fer not cumainza lura sia temp predilet per sortir. Scu els supererois dels films da fantasy e tuot ils oters artropods porta er il scorpiun ün'armadüra. Quei es tratta d'ün uschenumno exoskelet, ün skelet extern. Oscar Euscorpius italicus. Ils umens hem suvens tema e schiv da nos super bioeroe culla corazza. Ma suot la corazza as zoppa üna spezcha da ragnun tmücha chi riva da surviver er trais mais sainza maglier üna preia. Ma cur cha'l dret mumaint es co, drouva el sias duos zengias per clapper il disfurtüno. Il scorpiun nun ho üngüns daints, però pe palpeders per startaglier la preia ed ün agual per lader üna pizcheda da tössi e la paraliser. Album da famiglia dad Oscar. Ils scorpiuns fan part da la famiglia dals filiens. Tar questa famiglia tutgan er ils filiens, ils raischens ed ils chariels. En la mitologia greca transforma la dieua Artemis il scorpiun en ina constellaziun da stailas, sco engraziament ch'el l'ha salvà la vita. Il gigant da la famiglia è il scorpiun imperatur che viva en l'Africa dal Vest. El vegn fin 20 centimeters lung. Il scorpiun es ün tip dür, il vair sen dal pled. El nu's cuntainta be cun üna singula corazza. Nos super bioeroe müda dürant tuot sia vita adüna darcho sieu skelet extern e l'adatta a sia grandezza. Scu sieus paraints, ils aragnuns, ho el otg chammas, trapartidas in otg segmaints, aint ils quels as rechatta musclas chi'l pussibilteschan da chaminer, chaver e da transporter ils pitschens. Tuot tenor la spezcha ha il scorpiun duos fin tschinch ögls, las uschenumnedas ocellas. E tuottüna nun es la vzüda specielmaing buna. Ma quist deficit pel sen d'orientaziun compensescha el cul palp. Quel dependa principielmaing dals pailins chi transmettan a tuot las informaziuns necessarias. La femna s'occupa dals pitschens. Zieva avair parturia desch fin 70 pitschens, ils chargia ella süllas arains e'ls porta cun se per püssas eivnas. Fin chi'd es creschida a minchün dad els üna corazza da super bioeroe. Alura sun els buns da's defender svess, er grazcha a lur cua da tössi. Curriculum vitae dad Oscar. Il scorpiun è in invertebrà, quai vul dir ch'el n'ha nagina spina dorsala. I dat var 1615 spezias e sutspezias che vivan surtut en las regiuns tempradas, tropicas e desertas da l'entir mund. Lunghezza, il scorpiun talian Euscorpius italicus vegn dus fin 5 centimeters lung. El è da tissi, sia pizchada è sumeglianta a quella d'ina vespra. Segns caracteristics sin il venter ha el organs sensitivs che vesan ora sco petgens. Quels registreschan las vibraziuns. Ils filiens n'han betg quests petgens. Aspectativa da vita 3 fin 5 onns. El es tmütsch e viva retrat e nu tradescha gugent sias superforzas. Ma tschertas qualiteds sun memma evidaintas. Ed a stgür glüscha il scorpiun sch'el vegn illümino cun glüscha ultravioletta. El viva intuorn nus il silenzi da las fodas da la terra. Super Bio Hero, salvader da la biodiversitad, da vegl ennà.